Ndenza zonke izinto nje uThixo endibonise, because ndinithatha ndinifaka apha emakhwapheni am nje, ndifuna ndithi ndakulala Ewe, mama. nibe nezi ziqhamo, nizikhe iziqhamo, nisebenze ngazo, nisebenzele abantu. Makanike abantu, man. The more you give, the more you get. Phaa embekweni bathi makhulu. Into ebangela uba mabathi makhulu yinto yokuba kaloku ndafika phaya, andahlala phantsi, ndayijonga, ndayijonga, ndayijonga imbeko, ndabona uba kuphandle akukho nix. I-passion anayo, it's amazing, it's unbelievable. Umakhulu uJohnson. And she ngumntu nice, she's a nice person, and then she uyasixelela what is right and uyasixelela into e-wrong, and ndingulo mntu ndinguye ngoku kungenxa yakhe. Ndaba yiMethodist ndikhula, ndangena i-Sunday school, ndangena ukuzaliswa ecaweni, ndakhulela ecaweni ndiyikwayara. Yonke loo minyaka andizange ndibe ndingabi ngumntana wasecaweni. Icawa yokuqala iqale apha endlini kule sitting room besikuyo. Yayindawo enkulu, kwabakho icawa, kwabakho nendlu kamfundisi. Ngenxa yokuba apha kule ndlu kwakukho uthando olukhulu and nokusizela abantu, abantu abamnyama babethandwa kakhulu kweli khaya. Naxa uba yayindlu i-mix, kuthethwa isiXhosa nesiAfrikaans, kucaca uba ke abantu abamnyama bayoyika ukuzawungena. Ndandithathwa ke mna ke, kuthiwa mandiyokuma phaa endleleni ndibize abantu bazotya. And then ke ngoku le makhulu sizithini ke ngoku ezo? Ngubani kanene lo? Umalume wam lo owandikhulisayo, wandenza ndayile nto ndiyiyo namhlanje. Ukuba wayengekho mhlawumbi ngendingekho apha, yena nenkosikazi yakhe uJohanna Peterson. Nanihlala phi ke? Sasihlala eRosaki, apha Paarl, Rosaki Straat. Nguye owenza into yoba icawa yamaWisile ibe nendawo. Ukutshata kwam ngo-1946, lo mthi wawungaka, ugcwele amagqabi aluhlaza emahle. Lo mthi sasiwulima nobrother wam, simane siwunkcenkceshela, siwunkcenkceshela. Ngelo xesha nditshata ngalo babefuna undenzela ibouquet, bayenza ke ngala magqabi, bafaka amablomu ngala magqabi alo mthi. Ndina-84 yeminyaka, nanku lo mthi ukhona kule ndawo. Yho, nantsi ipeni, le peni yabethelelwa apha utata uPeterson uMqoma. Wayesenzela into yokuba imali mayingapheli kule ndlu, kubekho imali okokoko yokutyisa thina nabanye abantu. Ma Cornelia lived in Paarl since 1934, and the area back then was of mixed race until the Group Areas Act destroyed the community. Ukugxothwa kwethu okanye ukususwa kwethu apha phakathi kwabantu bebala, kungekho mandi. Kwakungekho mandi kakhulu, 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 because besesiqhelile, especially abantu abafana nam ke bakhulela apha ndisebancinci. Kwakungekho mandi. Mna ndafika eyam impahla seyisembekweni, ndingayazi noba yina kwanamba bani noba kwanamba bani. Ndafika ukuvela emsebenzini kungekho ntoni, kungekho situlo, umnyango uthe ga, abantu bamkile. Waze ke wasweleka umama uJohanna, ndasala ke ngoku apha kunye noomama becawa. Umnqweno wakhe ke wayesoloko ethetha ngelokhwe emhlophe, funeke nditshate, nditshate ndinxityiswe ilokhwe emhlophe. Abo mama ke babamba loo nto. Zoba bathembisa uba bawundigcina, bawundijonga de nditshate. Ndithe andabona soka mna, labonwa ngaba mama becawa, yangabo abandinika isoka endingazange ndilazi mna. Kwanyanzeleka uba manditshate naye. Ndandimane ndimzimela, ndibaleka, kodwa kwanyanzeleka into yoba mabakhawulezise umtshato, tshata. Apha le yomtshato ifoto mayixhonywe, because nalapha ndandina-16 years old apha ukutshata kwam apha. Ngoba utheni wawutshatiswa una-16? Ndanditshatiswa by force ngenkani nalo tata uJulayi, uwomJulayi, ndandisithi uwomJulayi. Ngubani ke ngoku lona? Ngubani lo? Utata uOlifant Maria, lo Ngaphaya. Ntomzodwa, and lo ngowakwaLanga, kwaNabe. Lo hleli phaa phantsi. Apha nguNobomvu, my younger sister. Uyaphisaphila ne? They all dead, bonke, bonke, bonke. Oh, Bonke. they passed away. They all passed away, even the flower girls. Lokho yomtshato ke ngoku wayivelaphi? Because wawungafuni utshata. White dress kwakufuneka kaloku, the church. I was doing what the church said to me I must do. Funeke ndenze loo nto icawa ithi mandiyenze. As the thing that ilokhwe emhlophe, not with a pink or what dress. If you are a young lady from birth, yabona up, I was clean. No, no man. No man, no nothing. Never been touched. Ndandijongwa every month, beze bezojonga ukuthi are you still okay? Ngoku ndifuna apha kum ke, kutheni ngoku skirlek besithi mandilale nendoda, kanti bona bebethe mandingalali? Ndandihlala ubusuku bonke ndihleli esitulweni, ndingayi phaa ebhedini. Wangumntu osebenzayo koMalangaberg. Xa ephuma emsebenzini abuye eshushu, okanye ngolwezihlanu ayinamsebenzi yokuba shushu, kodwa xa abuye emsebenzini kungabikho nenkathalo yoba mandinikwe imali yokutya. Ifike mhlawumbi ingamandanga, inxilile, ikunukuneze ngokukuthuka, ngokubiza ngamagama amabi, and ibe nokukubetha. Yonke loo nto, yiloo nto leyo ayimandanga apha emphefumlweni wakho, ikwenza buhlungu, kuba esithi ulihule nje awulilo. Wandithatha ngezo mpahla, wandigibisela kwiprimary store, kuba kwakungekabikho ezinto zombane. Yayibuhlungu kakhulu intliziyo yam uba andizange ndibe nalo nemaki ekhaya, kodwa ngoku kule meko yokwenda sendineemeko zokutsha. UThixo wavula nomnyango ukuba mandisebenze ngobo-60s, ndisebenzele abantu ezifektri, ndibe ngunobhala wee-unions. Kulapho ke ndabona khona intsokolo yabantu abangoomama, besithi bona bayancedisana, bancedisana nentwanana engeniswa ngutata. Kuthi xa kugula umntana, umzali bangabohlela iintsuku ezi-3, alahlekelwe ngumsebenzi. Ndabona ke into yokuba xa ndiyekileyo ngapha ukusebenza lo msebenzi, mandiyobavulela aba bantu indawo yoba abantwana babo bakwazi uba selugcinweni, bathi noba abakho bona, abantwana babo babe selugcinweni. Ma Cornelia identified the need to start a creche during that time in Mbekweni. Today, many other creches exist because of her vision to assist working mothers. Uthando lwakhe, uthando lwakhe, uthando lwakhe luyamangalisa. Ngoke ukuvula la creche ngo-1974 kwakungelula, kuphantsi kwemthetho we-National Party. Le gama lale creche salinika igama lesiXhosa, kodwa wathi umphathi a-a ayinaba yileli gama ninika lona, wathi mayibe iMbekweni Bewaar School. So laa creche yaba iMbekweni Bewaar School, igama lesiAfrikaans. Ekuvuleni kwakhe icreche, so abantu abaninzi babephangela kwifactory, so babeshiya abantwana babo kumakhulu. And then like my age, I'm talking about my age group. Age group yam, like they see umakhulu as their mother, like umama wabo apha elokishini. Umzukulwana wam apha kubo. Ndade ndaba nabantwana abayi-305 iyodwa le creche. Kwacaba ke ngoku makuvulwe nezinye iicreche. Ndazama ke into yoba makubekho nezinye iicreche. Hayi ke wamkelekile shukushukuma. Iphambi kwendlu yasekhaya. Indlu yasekhaya ijongene ngqo necreche. Umnyango wasecreche ufeyise umnyango wendlu yasekhaya. Ndiyazi njalo le creche, ndayibona njalo umakhulu eyivula, ndabona ikhula le creche, ndayibona kufika neesponsor. Happy toddlers. That's it. Usacinga uvuka ukanye. Umakhulu ke uluncedo kakhulu ekuhlaleni, enkonzweni, xa kukho ingxaki phakathi kwabantu abangoomama, xa kukho ingxaki nasekuhlaleni, umakhulu ngomnye wabacebisi njengomama omdala. Ndabona ukuthi ke ayilunganga into yokuhlala kwimeko yokunukunezwa. Ndahamba ke ngoku emva kuba ndikhulise aba bantwana becreche nabantwana, mandihambe ndiyokutreyinwa. Kwakho ke indawo ekuthiwa nguMosaic. Ndathathwa ngomnye wathi mandikuse kwenye indawo, wandisa ke eWynberg. Ndayawutreyinwa ke apho kwaMosaic uba mandikwazi uba ndikhawunsilishe abantu oomama abanukunezwayo, kanti nootata abanukunezwa ngoomama. Ndazixelela ukuthi ndilapha eMbekweni, ndizokuhlala eMbekweni, mandiyiphucule because ndafika kungekho nento. Ndithathe laa nto ndiyifundisiweyo ndizoimplanta, ndizoyilima apha eMbekweni. Wathi njengoba wabaleka wayokuhlala emaholweni, wandishiya apho. UThixo yena wasebenza, wandikhupha nasendlini kule ndlu bendihlala kuyo, wandigxotha nabantwana nabam. Kwangoko kuloo nyaka 1976 wabe ke esahlala emaholweni, wahliwa kukugula, abantwana bayomthatha, wazawuswelekela kwalapha kum. Kwafuneke ke ngoku ndenze loo mngcwabo wakhe, ndabe ndiyakhululeka ke ngoku. It is not only women who suffer abuse that seek Ma Cornelia's counseling, but also men and children who are in need of her wisdom, working together to improve Mbekweni. Come in. Yeah. Yena. Oh, ten ngathi udiniwe. Ilanga makhulu. Into zininzi. Alo sana lam. Makhulu bendike ndeva intetha. Phaa ebharini unendawo. Thina sisokola indawo, ngoku kufuneka sihambe sicela nakwezicawe kwelinye ithuba bayamosha kaloku abantwana. So kugcwele iinto zedrugs elokishini. Abantwana batya iteki. Abantwana bayalamba. So kulapho ke ndimane ndidibana naye umakhulu, andicebise for ukurana this thing le MPO. La macebiso umane undinika wona. Hayi. Ukuba bengakhange ndihoye, ndizawuba sengxakini. Uzawuba sengxakini. Uyandibona? Yekarhulumente. Ewe, Western Cape government, ewe. So ndizama ukuthi Ndingabantu bamafu. Ya, ndithe ndafumana ke nezo zinto ke. Amen. Ubuyajonga apha, uyazibona ezi ncwadi? Amen. Umakhulu bendinengxaki malunga njengoba sibhizi yile organization but ingekho registered. So ngumakhulu osinike indlela yokuba masidibane senze into e-registered. Wena uza kumna xa ndinengxaki ndize kuwe. Yabona ngoku ndinikhulisele loo nto uba manibe nebrain esebenzayo to help me to success. Kumakhulu i-experience endiyifumeneyo, akufunekanga ndibolekise ngeendlebe zam. Kufuneke ndenze le nto kunyanzeleke ndiyenzile, olu ncedo laba bantu. UThixo akusikelele, ubambelele, ungadinwa, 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 wenze umsebenzi wakho. New Women's Movement is a community-based organization that started out with 60 women in 2008. The members use their experience and skills to address socioeconomic issues that affect their community. Today, the movement has 40 members and hopes to attract younger women who can help to strengthen their efforts. Ewethu, nibahle. Kunjani ngoku embuthweni? The woman on the move. The woman of the move usaqhubekeka nangoku. Okokoko ngo-2012. Usaqhubekeka, sinceda abantu. Sinceda abantu abahluphekileyo. Siyahamba namapolisa sisayibambile. Yonke laa nto nayo. Yonke laa nto sasiyenza, sifundiswe nguwe. Ewe. Imove ebe right before ugule. Uthe wawugula ngosa yathi yayekelela kancinanana. Hey, woman the move usebenzile. Amen. Sanqwena nangoba sisebenze. Come in, molweni. Ngiyakomtsha. Ngiyakomtsha. Ngiyakomtsha xesha. Hallelujah, secretary. Siyabulela makhulu njengokuba usitsho usithi i-Women of the Move mayisebenze. Ndiyathembisa nanjengalobhala omncinci ophakathi kwenu ngumama omncinci, zakwenza njengoko usitsho ukuthi masibe luncedo apha ekuhlaleni. Now I'm giving over to you kangangokuba nifuneke nonyulwe kwisihlalo. Women on the move, lift up your socks, move on. Uma umuntu efika kuleli lokishi laseMbekweni ebuza ngomakhulu Johnson, akekho umuntu ongamazi, uyaziwa ukuthi ubani umakhulu Johnson, kodwa because of her deeds. Kunjani? Hayi, ndikhona sana. Uphilile? Ah, ndiphilile ngaphandle kwalomlenze. Mangifika la ngisuka KwaZulu Natal, umakhulu uJohnson ngimuzwe nje yonke umuntu bekhuluma ngomakhulu uJohnson ngoba ubezinikele kakhulu ekusebenzeleni umphakathi. Nami mangifika ngafika nginalo lothando ke, ngumuntu othandayo ukwenza ama projects, othandayo i-development ye community asuke ehleli kuyo. Always, always fit. Busy. Busy, busy, busy. Okay. 1, 2, 3. Makhulu, la engisuka khona bengisebenzela uSunday school, and lapha esontweni in our church they are saying you've been the person who has been responsible enza izinto zika Sunday school. Ngicela ukukusiza sisebenzisane. Saqala kanjalo ukwazana nomakhulu, sisebenza into zika Sunday school. Emva kwalokho kwakhona ama projects. Abanye ezinye communities azinayo inyweba yokufumana abantu abadala kangaka. Kwezinye ii-communities abantu abadala bayaxhatshazwa, axhatshazwa ngabantwana babo, axhatshazwa ngabantwana babo. Kodwa ngethamsanqa nina eninalo, uThixo unigcine phantsi kwephiko lakhe wanigquma. Umakhulu ngimbona Eyizinto zonke. She's everything. She's a philanthropist. She's an activist. She's a community and nation builder. Uyizinto zonke umakhulu. She's a prayer woman. So ngimbona nje eyizinto zonke. Zonke izinto ezenza umahluko empilweni zabantu, umakhulu uyangena. Umakhulu ikrishe beyivulele wonke umuntu. Nemibutho ngicela imigalelo mna yasekuhlaleni yoomama. Bama bakhana oomama bakwazi ukwenza ufundisa abantwana babo ngemali zemibutho omakhulu. Andanoba uzayikhumbula naloo nto. Abanye abantwana baphuma edlanzeni zikamakhulu bayatitsha ngamapolisa apha edlanzeni zakhe. Baphumile abantwana abanezidanga. Nabo tata uKhabanyana. Baphuma apha. Naba abantwana bethu. Baphuma apha edlanzeni zikamakhulu, imfundiso elapha. Always into yasekhaya funeka ndibize abantu esitratweni bazotya, abalambileyo ndiwujonge endleleni uba akho bantu bagqithayo, abalambileyo banikwe ukutya. So yiloo nto leyo yandifundisa ukuthi umntu kum ubalulekile.